Belaino khatungjak tongkosong lukurok buiso salno rwksawi lukurokni mwkhang kwchwng khlai rikha, je mansak chubachu khlaikha, sak baithangni dormaini rangno bakha EM Ananta Debbarma. Radhacharan VC Tulasikhor block bai khopjak Khowai Taklaparani 20 nukhungo. Choyawi naitongdi Khapang TV ni mangpili o. Mama bo khub kaham no wngkha. Sabo rang ri nono tini? MLA Ananta. Bahai ma tongkha bwkha? Kaham, kaham wngkha ta. O rang bai tamo khainai nwng? Khana gole hating kha ta eko. Goria buisu senani. Hating ma khana bazar thangga. O goria swkang riman belai chajak kha ta na? Hambai ya kha kang bono. Hamjak kha. Bono tamo khaina muchung kho nwng tai? Bono ma hai EM rok mang de khlai tono muchung. Bo EM rok wngya hwnkhe no rang mangla khamle na. Nini bumung tamo? Bo para? Belai hambai media rokno. Chini sara Tripura ni kok pirnai rokno ang puila chobani chibai yapharo. 1921 April mas ni 10 tarikh o ang swmai thango MDC wngwi. Aphuru ang bibhinno elaka o jokhon ang elaka o jokhon khaio, campus khaio election ni age. Ang joto jaga no o kok saka je aswk bosor ang MDC bo wngmaya khu ba, ebong montri bo wngmaya khu. Jodi ang kubui kubui no norok jodi ano vote riwi jiti khai, ang norokno bisani rang charinai hinwi kok rwkha. Tini bo achomsa o para o Toblabari Gausao bo ano ringkha, ang phaikha, borokno Goriani upolokhe bo, ebong ani rithai tongmani bo, ang borokno, wngkha 20sa borokno, ang borokno tini kisa chubai kwlangkha. Obo se kok. Hinkhe lukurok, naitongnai lukurok thani ani kobongmung, jekhane tini Bubagrani twiwi chwng kwbangma samung tak choli tongo. Ang bo kwbangma jagao mukumu swnam tongo. O jagao Bubagrani chubamung baino chwng tabuk aswk ha wngkha o tongo. Chubamung ri tongmano. Kintu bo jodi chini wngkha wngya khai, bo jodi chini guide wngya hwnkhe, bo jodi chini Bubagra wngya khai, ebong chini ADC haphangni bono sudo naikolnai tongwi, aboni bagwi chwngbo kwbangma jagao chubamung ri tongmano. Ang nok nukhuna, ang o borok rokno sata riwi duita dokan, charta dokan hai khlai, ontoto atta sata riwi dokan swnamjak. Abo Bubagrani naharmung bai, ebong o sataro ani kaisa pathor ani bumung tongnai. Ang kwmai thang phano o pathorni bumung le kwmaya. Obo ani naharmung. Hwnkhe ang naio, nainai oro bo ang ekta sriti ri kwlangna bagwi. Obo taklai bisingo jeta chwngno rimani, o rang sanction phaiyako, chwng 75 lakh mannai, o 75 lakh bai sara ani wngkha o Halhalia Asrambari bo ang muikhumung ri kwlangnani bagwi ang chaitok tongo. Tei lukurok thani ano sahajyo khaithun, ebong lukurok ano Kaitorni ashirbad rithun. Ang jehetu kaham kwrwng khai ei somosto kam, ang bisi ba pungwi kam khai thangmano moto ano lukurok ano ashirbad khaithun. Aswkno kok, hambai. Abo ani beton. Ano sorkar kunu scheme rima kwrwi. Thik a? Nini ekdom pocket ni beton no? Ani pocket ni beton no ri kwlango. Acha, ang tabuk aboni saka, aboni pore Champawro aro kisa rinai, tarpore Behela rinai, tarpore Kochubari rinai, tei kwtham painai. Abo ri paikha, paikha? Paikha. O thangnai maso no ses khainai. Hingke joto bisi no ripaijak wngsinai? Ripaijak wngsinai. Kenona oro ayongo atta, yango 13 ta hingkai ontoto 31 ta wng thangkha Gausabha. Boni bagwi bisa bai pai maliya. Obo se asol kok. Obono kok, hambai.